Temaşvanê hêja binê xweştewî, binê xweştevî, binê xweşewîst dema xweş bê û em xweşan texeleke kin ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn zanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xeleka me nû heye ser mijareke tunduristî em guftûgo dikin doktor Kî Pispor e. Xeleka me zindî ye hûn karin pirsa ji me bikin beşdarî me bibin ser mobaylê û ser WhatsAppê jî kê hejmara telefona me 0992 197 323 0992 197 323. Her wiha temaşevanê me dişopînin ji dervê welat ji dervê Sûrî karin koda Sûrî lê zêde bikin 00 963 992 197 323 00 963 992 197 323. Hûn karin me bişopînin jî kê ser malpera me û ser Facebookê jî navnîşana me li ser Facebookê ser malpera me Rojava TV dot net Rojava TV dot net. Li ser YouTubeê jî kê çenela me navê nake Rojava TV Rojava TV. Ser YouTubeê zindî jî heye tomarkirî jî heye navnîşana me Rojava TV Rojava TV. Îro mijara me mijara beşê du e berdewam dike ser neştergeriya xweşikirinê neştergeriya avakirinê bi zimanê erebî dibêjin de el cîraha termîmiyê û cîraha tecmîliyê. Bi îngilîzî cosmetic surgery and reconstructive surgery. Rêxistina Cîhanî Tenduristî sala 2023 dibêje di 313 milyon neştergeriyê ê xweşikirinê li cîhanê çêbûna. Ji aliyê dî ve 2 milyon tenê neştergeriyê ê dil çêbûna. Ji bo zanîn çiqas neştergeriyê xweşikirinê li dinyayê çêdibin û çiqas kêm in ê dil û ê penceşêrê wan kêm. Vê mijarê hinekî guftûgo kim Doktor Lawrence Yunus re, pisporê neştergeriya xweşikirinê ye, karê xwe li bajarê Qamşo dike. Borda Sûrî pê re ji sala 2022 2022 karê xwe dike li navenda Înana ne, navenda Înana li Qamişlo. Doktor xwe selamet hatî. Selamet doktor û roj baş te re û şivanê te ji hêja re. Doktor bes em dixwazin ew pirsan em lê bigirin. Neştergeriya ê ê ji xelkê re pêwîst weke ya dil weke ya penceşêrê yanî ew kêm in. Neştergeriya xweşikirinê çi xew li dinyayê zêde bê. Ji par heta yan ji sala 2023 2024 a ser 141 zêde bû li cîhanê. Çi sedema înakê ya? Sedema înakê cara çûma iştexilî me got ino însan her bor didire il kemaliyetê digere. Dixwaze bigiye derecakê ino bigiye kemaletê. Di seha de, di xweşikbûnê de, di aliyê iqtisadî de, di aliyê ku de de be. Daîmen em kemaliyetê digerin. Fe mecarê xweşikbûnê wek eya mecarekê din e. Daîmen li vî tiştî digere, li vî kemaliyetê digere heya bigihê vê dereca han. Ev sebebê wê nî ino gelkî zêde bûye, gelkî dirêj bûye, gelkî pêşketiye, gelek emelî çêbûne, gelek teknîk zêde bûne. Însan li vê micarê han digere. Fe ji bo vî sebebê han zêde bûye gelekî ev micarê. Tişta tişta dîşkê ya dî belkî tê de nûberê bes nexweşa yan mirova li rûyê xwe tên dipirsî. Niha li laş hemû dipirsin, li sîngê, li pişta xwe, li zik hemû devera. نفس الشيء مش ترقط انه في مجاري مرتبطه باليه كماليتي مثلا قبل ملكة جمال العالم مثلا اختيار دكن مثلا نا درن الوجه نرن تقاسيم الوجه تناسب بفدور نا الانسان نرن ككل كآلية ككامل. بيفاني لاش حمك. بيفاني لاش حمك تقرن كتلا جسم طول احيانا رنجة بشري احيانا تقسيماتي وجه احيانا تناسبها وجه بجسم. يعني معقول مثلا انسان كبر صحتها يتنا بمثلا وجهي داقرتي بو خويا دائما لا متناسب دائما ام تناسب تقارن قابا حردو آلي بفدور متناسب بين. انسانك بي عمليات سر وجهي خو تشيكي مثلا تشي خو بناسب وجه تقسيمات وجه نمتناسب بالجسم تشكي خوياي بفدور نوك هذا تشكي جهدو جودايه يعني خوياي اب قطعه نمتناسب فيها قطعه يعني. فدائما ام تناسب تشيكن ام دقين تناسب دقين هبدو بحيث متناسب بفدوره نفسها منطقه واحيانا لاش كقش في متناسب بفدوره. تو ايرو خلا كم دسبكن هر بارچك اندامي شيمرو بيكو كو بحث دسبكن مثلا بهفلي مثلا بوزا بوز ابولو قال لك چ پیوانینێک هەنە نەخۆش چێ دکن کێرە پێویستە شکێرنە پێویستە خۆشکردنا بهێلێ. تمام راستي خوشكرنا ببلي اكثر شيء مرتبطه بوظيفته. يعني اكثر عملياتي ام شغل نسر ببلي تشتك بوارا يجد بجن انحراف وتيره. يعني انحراف وتيره جموع هي مشكلات وظيفه تنفسيه هي. كركاد نفيد خوار يعني. كاراتوكا نفيد خوار احتمال اجاري دقيقه كاروتوكا هستيجي كاروتوكا هستيجي تمام حردو بفضول خوار دبن اب خوار بونا وي اول شيء شكل تغيرينه بس مشكله يعني مظن تاثير سر تنفس دك. Xêrî tesîrê ser tenefus dike îhtîmal sidac çêke. Çile wiha bînî. Nexweş li hundir bû, dinya germ bû, derket derve cemidî, ba kişand, ba jekerî tokê dixe xwîn tê de yî, xwîn dicemidî. Firikek jê kar dike jê kar nake. Cê kar dike kar nake. Cê kar dike baş e temam e, cê kar nake hewa cemidî lê dixe, xwîn dicemidi, xwîna cemidî rast derdikeve ser me jî sidac çêdike, êş çêdike. Carê nexweş tê dibê doktor sidac serê min dernakeve, êş serê min dernakeve. Îca bes vir Xeletek mujtema heye, xeletek di nav alimê de heye, di nav nexweşê me de heye. Tê dibe doktor ciyûb, ciyûbê min ne mişkile, em ne ciyûb navê wê. Ciyûb di vir de ne. Ev mişkile di wetî re de ye, ew jê dibe di kerîtokê de, di hundirê bêbilê bi xwe de ye. Ev înhîrafa wê vî mişkilê çêdike û dixamê çêdike, jê dibe dixamet qureyna çêdike, murafiq ele elo. Ev her du teazur pevdûr çêdikin, eziyeta nifûsiyê çêdikin. Nexweş bi rehetî bêhna xwe nastîne. Ew gava gi kevin bi mişkilê gelkî kevin bi mesela negoşkenandin bi ji zikma gava ji zikmabûyê wilo çêbûye aliyet aliye çêdibe bi heys û tenefûs pişkî tehessun tê çêdibe ema soda zêde dibe. Yanî mesela ekter şî aliyê çile de gava nexweş derdikeve ser wecihê rê cemidî soda jê çêdibe. Ev pîvanê ê ji aliyê tunduristî ve ji nexweş e. Ev pêvanê ku ji we re pêwîst e û bi hêla xwe xweş bikin. Tamam, waş te dibêje ewel şey no nasal deformities which may be congenital or acquired. Yani ema zikmaytî be ew standiye nih çêbûye. Şikestî, şikelandinik çêbûye, şikelandinik nih çêbûye. Obstruction nefsa wê ye. Ev nasal deformity, eya deformity ser nasal wê rastî obstruction çêke. Estetik ji te dibê çi? Dibê unacceptable nose. Eva ya vir mecalkî mezin e. Unacceptable. Ev ji bi xwe nerazî ye. Aha, ev mecalkî mezin. Ez dixwazim ser vê hinkî Em ê bên ser vêna. Gava gava got mişkilakî wadih tune be. Em ê bên bêjin nexweşik hat cem me ji bêvila xwe nerazî ye. Tamam? Wê çaxê karê me ye, karê me doktora ye. Em ê qiyas bikin. Ya te ra ev qiyasatê bêvila vî nexweşî mitnasib e bo cî wî re. Hiceta wî rast e ino ev bêvil ne ne minasib e jê re. Hiceta wî rast e ino ev bêvil jê re çênabe meselen. Ino şeklê bêvilê ne mutenasib wicih qiyasatin mueyen di wicih de hene. Qiyasatin mueyen çav heye, dev heye, tamam em wicih diqesimînin, em jê bê aesthetic region. Her mentiqa mentiqa tecmîlî ye, mentiqa xweşikbûnê heye. Divê bêvil mutenasib bi war e. Tu bes hesa tê miletin bi xwe jî bêvila mezin ku bêvila Kurda yanî ê çiyayî bêvila neke mezin. Erê. Di welatna de jî ew bêvila mezin gotî meqbûl e xweşik e li cem xelkê. Na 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 nego meqbûl e. Di di teqsîmê menî tecmîl. Şanda xelkê de yani goş. Di aliyê di aliyê menî estetîk cî ne meqbûl e. Gava di aliyê me meselen mujtemeyê di meqbûl be, di aliyê me de ne meqbûl e. Gava bêvil mezin be û ne mutenasib be bi mentiqakê tecmîlî re ne meqbûl e ev istitbab e. Ema em nexweşik were bêvilayê tiştê tune be, înhîraf tune be, ti dîformîtî tê tune be û bêvilayê mutenasib be bi mentiqakê re, mentiqê tecmîlî wicih re û bê ez ê tecmîl çêkim. Teban evaya Bi nîhayê emeliyata tecmîl gojer çêbibe. Ne nexweş jê razî ye dûra û ne tixtor razî ye. Yanî nexweş nagê razîbûnê. Fe ey emel tecmîlî çêbibe ser bêvlê divê xweşik dûdirêj dixtor û nexweş pevdû rûnin bigihên qerarke sah, qerarke rast bistînin û ser wê qerara ha bimeşin û çêkin. Bi heyso dûra piştî emeliyê wek eqd nîzamî çêbibe. Ino piştî vê emeliyê mewlo xwestî, tewlo çêkirî, wilo çêbûyî bes divê muwafeqa diktorê te. Tim ez nexweş re dibêjim qerara ku tu û tixtorê xwe bistînin ew qerar rast e. Gava ku tu tixtor qerarek stand ew qerar rast e. Çiqa xelat ema qerar gava ku nexweş tê ser me ro ferd dike temam em digihên merhelake ino em netîceyê emeliyê ne tixtor razî dibijê û ne nexweş jî razî dibe. Tu hemê ên ser te got evê ke kerike bi vilawa de xwe her tê yan ço alîkî ji alî tê septal deviation. Septal deviation. Ev nake ev çi pîvanê nake heta dibêje ev nexweş Karê wê rast dike bê ku bêvilê bilêzî yan divê tu rast bêvilê jî xwe xweşikê pê Rastî septal deviation ew ê kerîtoka xwar e nakis e. Mesela carên çê dikin çê dikin bê tecmîl bê valakirin bê tecmîl tu dibînî. Ev septal deviation ne wilo dalqandiye. Ev aya muttesil e girêdayî bi hestiya ve. Bi hestiya ve bi jor ve û binî ve. Gava ku tu tedîl ser hestî çê neke hestî qewîn e. Kerîtok nerm e. Kerîtok tenê selihan û te hestî hişt. Piştî fetrakê piştî fetrakê wê vegere. Wê vegere wek xwarbûna xwe. Septal deviation bê tecmîl bê estetîk nakise. Ew bi xwe nakise daimen. Dixtorê bêvlê dibêjin gim septal deviation çê dikin bê tek bê bê rastkirina hestî yanî bê estetîk. Nexweşî me zanî nakise yanî wê vegere. Wê vegere. Wê carkê dî wê vegere. Ew nexweşbûn vegere. Wê dîsa vegere. Zakîra wê çareseriya wê nake. Çareseriya wê na tecmîl e. Rastî divê giş bê edilandin. Divê ew hestiyê me erd kir, hestî ê bêbilê giş bên edilandin. Ne eno bes em kerîtokê biedilînin, kerîtok nerm e. Hestî axir şê bi a hestî. Hestû jî pê re bê şkenandin. Divê hestû jî bê şkenandin, vê bê şkenandin vê wedekî nih, tamam? Û kerîtok jî divê rast bibe û vê wedeyê nih. Vê wedeyê her du qebûl dikin. Hestî jî qebûl dike û û kerîtok qebûl dike. Ema ge em bên kerîtokê tenê bialicînin, evaya piştî fetrekê veger. Evê evê kirkê bi hilarekê bilind e. Em dixwe ew ew çi ji we re? Ew ew cî estetîk jî ew cî ew cî zêdebûn heye di hestî de. Di hestiyê bêvlê de. Tamam em ra cin hestiyê bêvlê zêde em rast dikin em tişkî çê dikin jê dibe dor zer estetîk line rast çê dibe taban qiyasatin sabit hene cem me em pê iltîzam dikin em çê dikin ke ev ev zêdebûna hestî. Tamam ev ev suretê han tamamen rast. Ev çi pîvanê nake hene dozer ev nake yanî kengî çi ya temenî de hûn çê dikin ji wara. Evaya cî ema zikbûnê dûlo ji zikmaktî dûlo ye ew işkenandin çê dibe. Mezin de şikestiye pê. Mezin jê dibe acquired yanî nih işkenandin çê bûye ev menzera han çê dibe ew zikmaktî her du nefsa emelî ne emeliya tecmîl jê re dibe divê em rajin vê hedeba han a mezin rajinê de û bes vir mişkilak vir heye divê em hayê me jê hev ke em tixtor em tim Gava em rajin vê hedeba han divê em tenefus islah bikin. Em tenefus islah nekin, me rajin vê hedeba han. Riya hilmê jî kê vekirî be. Eywa, ew virî vekirî dimîne, ew ge me tecmîl pêr çêkir û bê em tenefusê islah bikin, piştî wê nexweş bêhn nema distîne. Bêhnayê nema dibe devê xwe dirûtê. A devê xwe dirûtê, ew emelîk din jêr dibe, divê ev tenefus islah dibe. Fa ev emelîk jêr çê dibe, em wek dibe esforê bi hecer wahid, em rajin vê nacî û em tenefus jî islah dikin di emelîkê de. Ew. Zor caran xweş çê dikim tê bihna teng dibê pê dixsin bihvila neke hilma neçûne xweşik. Zehmetî. Ev tiştek heye jê dibe desam daxilî li hundirê bêvleyê mesahetek heye navî desam daxilî pê zêdî 15 bi 10 heya 15 em çê dikin. Em lê hundirê emeliyê de go me rahişt vê hedebahan ew desam biçûçik bû em jêr tu'm datînin em diselihînin em vedikin ji hev em dûrî hevdû dixînin heya tenafusa nexweş gava here. Piştî emeliyê gava gira cideka nexweş Bi çar ro pênc ro dî tenefusa wî venegeriya eqreb île tebîî. Em çê ne tebîî eqreb île tebîî. Lê xwîn heye, wezme heye, iltihab heye, emeliyet iltiham cûrûh heye. Divê eqreb île tebîî. Yani divê serê 60% nexweş bêhna xwe bisîn ji bêbila xwe. Gava ku ne sed manato pirsgirêkek di emeliyê de heye. Pirsgirêkê bi nexweşa çê dibin ê ku ji wan re ne pêwîst, ê ku ji wan re emî ne lazim zimanê wî. Ew çê nexweşa çê dibê. Ji aliyê xwînê ve, ji aliyê xweherbûnê ve, ji aliyê carna hinek jî kêm dibê ji bêhvilê. Ku ji derdikeve gelekî. Ana min ez te bêjim mişkilê çê dibe bi nexweş re gava ku ne pêwîst bi, gava ku ev emel ne pêwîst bi, gava ku tixtor çêkiribe ne ew mişkila mezin. Ti carî tixtor mişkila mezin çê nake. Tamam? Ev ne ne mişkila tixtor ba ye. Ev ne mişkilê ne eno tixtorkî ez te bêjim plastîk cerrahî ew tixtorkî ê bêvlê vê menzera han çêkiriye. Destekî nezan e. Ev destekî nezan e. Ev destekî nezan. Gava destekî nezan çêke û rastî got ne tixtor be jî ew ne tixtorê ê meselen ê bêvlê be ew ê plastik cerrahî be aha ev menzera han cem me çê dibe. Tamam? Ema dixtorê plastik cerrahî ew dixtorê bêvlê ev menzer pêr çê nabe di heyata de. Ew eye eye mişkile pêr çê bibe di emeliyê de bikûn mişkile em jê dibêjin qabil lil hel. Yanî tecmîlik din jêr çê dibe bi reyaha bi heys û vegere bêvil xweşik û ji berê xweşiktir jî. Ema got nexweş cem dixtor ew ne dixtorkî ê bêvlê be ew ê plastik cerrahî be ev menzera han çê dibe ev ya îlaca wî termîm e weleyse tecmîl e. Ev tê re memandin em wezîfe tê xweşik nema dibe xweşik nema dibe bêvlê hema xweşik nema dibe got em biterin bêvilkê neh jî jêr çêkin nema xweşik dibe xelas bû birînik mezin di vir de. Bes tê kar bêvlê em bikin şeklê bêvlê em bikin şeklê bêvlê em wezîfeyê vegerînin eno însan ba têr bistîn efwa eno hewa têr bistîn hilma xwe bibîne hilma xwe têr bibîne hew a. Tu niha cana jî nexweş nihane gelek em dibînin jî ke ji civata me civaka me gelek jî tu bê hesê tişek wa venîne û çê dikin. Ew tu çi karê şet ne la bikê çi kar bikê. Aniha ev tişt xuya ye ji min re gava nexweş tê cem meselen nîqaş di nîqaşê de xuya dike. Got nexweş mişkile pêr tune bû çêke. Mişter got yanî ev serê 100% temam got mişkile tê tune bû çêke. Piştî wê ev menzer jî qebûl nake. Em jêr bêvaya psîkolojî. Girêdayî psîkolojiya nexweşî. Xelas nexweş bêbila xwe dîtî nexweşik. Tu çi jêr bike bê nexweşik e. Gava ki bêcem te bêbilayî xweşik be. Li nu zaten ek tedîlkê mezin tu nikare ser bike. Ji berê xweşik e. Xweşik e yani ji berê xweşik e. Rûyê wî nake. Ji berê xweşik û mutnasib e. Fe ev nexweşiyê wilo rastî em bil'adê em pêr nîqaş dikin em digihên derîkî girtî em derî ber wî digirin. Yani em jêr bêm çê nakin, ew jêr bê ji te çê nabe. Hero razî nabe, ji kî jî razî nabe. Piştî emelê razî nabe, piştî emelê ne ew razî be ne tu razî dibe. Rastî. Heta lo tu şêk, heta lo tu mişkile tune be ha. Leno zaten bêvla te tişt pê tune ye. Temam em çi ji te re çêkin bi nîhayê wê tişt pê fitin nebe bes psîkolojiyayî qebûl nake tê pêvlî. Xelas qebûl nake. Helek heye gava ku dibêvlayî şekilke din çêk. Taban ew dibêjin heddên seyf yani. Yani ihtimal psîkolojiyayî bêhtir pîstir bibe. Ew ihtimal sotekî dibe ka vê vê aktrisê çêke yani. Go munasib ji wicî wî re ne mişkileyî. Ana meselen go munasib ev bila ma erd kir. Go munasib ji wicî wî re şekilkî bide min munasib ji teqsîmê wicî wî re ne mişkileyî. Ema go ne munasib ji teqsîmê wicî wî re ev ketin mişkilakê mezin de. Em ketin mişkilakê mezin de nema hel dibe. Xelas em giyan merhel mişkilakê nema nexweş razî dibe û nema em jî kan razî dibin serahet. Turham ine ser mijara zik. Ew vê ku zikê mezin dibe pişte xwe xwe zêd dikin pêşka dest pê kin çi şêrê te li wan hene berî em berî çare berî neştergerî berî ciraha. Çi şêrê te li wan heke hene zikê xwe vegerên normal pişte wê neştergerî. Rastî Evê qelew dibin yani. Ey qelew dibin. Ekter şî qelewbûn di mijarê jinê çê dibe di aliyê heml. Ducanî de. Ducanî de. Gava ducanî çê dibe heml çê dibe. Di hem di ducanî de di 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 tiştê hene ew em bêjin niqat dehebiyên divê hayê jinê jî hebe. Ewel şî divê di esnayê heml de, esnayê ducaniyê de divê wezn nestîne. Ev qet'an. Divê wezna xwe zêde neke. Bes kiloyê normal. Ev kiloyê normal. Ji bo zarokê wan. Bes ew jê mesmûh e. Em vî tiştî çilo bigihînê dayt ev di rêya doktor di rêya te re taban tu zanî. Temam doktorê jinê di rêya te re tu zanî. Gava ku tu nexweş bê cem te ku ji neh ducanî be ku tu ser destê te bimeşe te jê meselen şekir nexwe. Rastî te ew jî te jê bê şekir. Herga min pîvanê ka çiqas kîloyê zêde kirine. Çiqa kîlo zêde kirin. Leno tu zanî bê ducanî de laşê insan hemû tişt zêde dibe. Av zêde dibe, xwîn zêde dibe, hemû tişt zêde dibe. Tiştê ku em karin kêm bikin ew şehm e. Şehm em çilo karin pê kêm bikin? Gava ku em seyterê ser şekir bikin. Di yani di aliyê ducanî de şekir, neşewiyat, ma neşewiyat vana hemû divê kêm bibin. Temam? Kes bil wezn çê bibe divê ser hesabê avê be û xwînê be û tiştê esasî ê ji zarok re lazim be hew. Emma şekir û û û neşewiyat divê kêm bibe di vir de. Ev ewel yek. Tanî yek, gava ku wezn zêde bû, cisim zêde bû û zik zêde bû. Cidarê zik zêde bû. Di di meha teqrîben em karin bêjin şeşa de û pênca de gava nexweş gava ge ge jin dikeve vê merhela han de ji hemil divê cidar li betin bê retibandin. Muretib qewî. Li'enno ev cidar Tê vezlandin gelek tamam tê vezlandin çê dibe. Tamam divê ez tim biretibînim. Tertîba sibehê û êvarî û nîro divê tim dayik ew ê hamil divê tim biretibîne. Belkî hinekî normal ew zêta zeytûna ew jî kê wekî şêrîn. Çi bi çi zêta zeytûna tertîb kî ne qewî ne. Ana mesela muntecatê menî sinaî hene tertîbayê gelkî qewî ne. Derma bi çêtir e. Taban tabî çêtir serê sedî sed. Fe em dibêjin di vê merheleyê de divê tu tim biretib bi. Gava tu biretibî nizikê xwe, tu bigihê merhelakê axir jî wîladet çêdibe, ew xutût li hemil em jê dibêjin xutûtê tefezzur, stray, ew çênabin wana. Bes ew çênebûn wê zik vegere cihê xwe wek gava ku berî wîladetê bû. Berî wîladetê zikê. Spor ew jî spor û tevgerê bikê. Bê spor jî vedigere. Ê baş. A gava ku ew çênebûn piştî nifas zane piştî teqrîben merhela nifas Çilê xilas bê. Piştî nifasê xwe xilas dike laş vedigere wek berê zikê vegere wek berê wek gava berê hemil bû. Ema nexweşek bi hemil bû û şekir zêde kir û herekayê kêm bû û tertîb ji zikê xwe çênekir ev ev mişkila ev suretê me erd kir nexweş tê cem vê merhela ha. Taban îlac jêr heye bes îlac bi nihayê cirahî nema derman jêr kêm dike nema derman jêr çêdike lê ev emeliya han em îtirar dibin ino em herin edalata biselihînin em cild biselihînin û em zikî nih çêkin. Niha mêne tu hesabê ce çi ji ware pêwîst e heke ew çerm dakete xwar çi neştergê min ji war çêdikin. Tamam meselen ew hala me danî me bidî taya jî ew hala han gava ku mişkile piştî hemil ku terehul mezin çêbûbû ew xit aha min ew vir ana tu dibînî vir suretê dinêvî de tamam terehul heyî bes ne wadih. Rast jî sist bû hinekî. Em ewel şî em nexweş re nîqaş dikin vê tiştê. Îhtîmal nexweş vir li ser şefta şihûm em jê dibêjin. Şeft şihûm. Ibara bezêla şê de bezêlaş. Em bezêlas bikişînin, bezêlaşê vir bikişînin, îhtîmal îstîcabe bike û vegere wir. Ana vir cîraha vê çêkirî vê birîn çêkiriye. Vê istisal çêkiriye. Bê birîn jî çêdibe carna. Carna bê birîn çêdibe bi rastî. Gava go go mişkile di çerm de tune bû, çerm qewîn bi û xweşik bes bê valakirin û bi terîqakê baş bê valakirin. Cî hene çerm em dihêlin, cî hene bez em dihêlin û cî hene em radikin. Gava ku em wilo bikin îhtîmal ev birîn ne lazim e bi careke re bi emelî. Sê qulê biçûçik em zik dibe dikin. Û di va sê qulê biçûk de em netîcakê wek ji vê xweşiktir jî derdikeve. Em wî bezê dihelên dikişînin û çerm vedigere. Ema go zêde bû û xetê çêbûn xetê spî ew xetê lewn ew xetê rengê pî bin bin nav kir go çêbûn ew hesran divê şeft çêbibe û divê piştî merhelakê şet çê. Xala girîng dibêje nû nexweş kareke pisporê çêkê wezna xwe daxwînê negihê vê vê qonaxa hene. Taban ev ev han em karin nagihêne bes ev tişt tiştê hanê min jê re got nexweş go va tiştê han kirin. Taban gelek nexweşên hene ez wan tabiînim. Nexweşên piştî hemil wa çêdibe em wan tabiînin. Em nahêlin wezn zêde bistînin, em nahêlin em nesîhena didin wan, em tertîba cismê xwe çi çê dikin. Zikî û dimîn şidandî. Piştî merhelakê vedigere piştî wîladetê hinek hene bi sporê vedigerin hinek hene sporê jî nakin. Laşê wan vedigere wek berê. Lê tu mişkile çênebû, tu mişkilekê mezin çênebû. Ema ku mişkile çêbû, terehul çêbû, xet çêbûn û mişkilek mezin çêbû, virê min têkevin emelîkê mezin. Mê ne metirsiyê yani gotî complication. Metirsiyê li ser vê neştergeriya zik. Çi carna wextê ji rê derkevê yan destekî ne ne profesyonel bê par. A. Di mujtema de em dibêjin şedd el batn. Em ê bên ekter şî ekber emelî tecmîl û ekter emelî wefiyat û mirin tê çêdibe ev emelî şedd el batn. Heta mirin jî tê dişê carna. Gelek. Sedema wê nake. Sedema wê nake. Ewel şî gava ku nexweş dire vê emeliyê çêdike cem dixtorkî ne cîraha am ne cîraha tecmîlî ye. Gava ku dixtor ê vê emeliyê çêke ne plastîk cerahî be. Lê ino ev emeliya han ev nexweşî ve ye. Tamam? Ev nexweşî teşxîs jê re divê. Gelek esbab hene vî tiştî çê dikin. Îhtîmal ev emeliya han ji vî nexweşî re çê nebe. Îhtîmal em em bile le de emeliyê biçûk dûran vê emeliya han bikin. Îhtîmal wekî parçekî jî riqekî jî deyn car. A a îhtîmal heye ino ev nexweşî han te emelîkê jê re çêke wefiyat pêr çê bibe çima yekûn wezn mezin be. Em nexweş tabiîn em wezna yî dadixin ewel şî divê wezn dakeve. Heddek mueyen heye. Em dadixin wezna heddê mueyen piştî daket wê heddê han wê çaxê em emeliyê çê dikin. Ema gava nexweş dire emeliyê çê dike cem ey dixtor ne dixtorê cîraha tecmîliyê be em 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 vê mişkila han derdikevin. Gelek wefiyat çê dibin lê ino teşxîs ne seh e. Teşxîsa vê emeliyê ne seh e. Temam û ev ekber emeliye emelî tecmîl de yî û exter emelî tecmîl de yî. Nexweş divê bê tebandin şekrî wî çixara ve dixwe wele ve naxwe. Çixara ve xwe em wî qut dikin çixara di isbû berê û di isbû pişt. Şekir pê re be nexweşî Dexit pê re hebe, şekir pê re hebe, xidê pê re hebe. Ev hemik dikevin mijarê. Ne ji hemû kesî re çêdibe. Ne ji hemû kesî re çêdibe. Û xeyrî vê nexweş gi selîm bi got hem tişt pê re tune bicî bes ino got şehm zêde pê re hebe em wî dixin em nexweş cî din vê emeliyê çêkin em wî erd dikin ji mirinê re fewran. Yanî ti sebebkî mubaşir li wefiyatê re. Yani ji bo xistan ev hişmendiya milet fikra milet de karin wî bezî jêkin jê nabê pişt neştergerî. Em em gê nexweş muteawin bin ana em di iyadê de nexweşê muteawin tê kêfa me tê. Birî hemî çiga wî biya yekî bike li gor li gor pîvanê zanistî yanî. Gor me gotiye meqayîs ilmî ye. Kêfa me tê û kêfa nexweş tê û bi nîhayê em mebsût in nexweş mebsût e. Temam? Leno nexweş bi a me kir em wî dixînin merhelakê meselen ewel şî em hinek wezn dadixin dûra em jêr meşedata datînin em wî tabiînin wed'î çilo hazir ji emeliyê re ev ştexaliya hazir ji emeliyê re îhtîmal heye em di meha bişixulin ser nexweş heya em wî bikin hazir ji emeliyê re. Tu navê dîmenkî derxin dîmenê evê ku cihê kul bû edab girtiye û şîn bû nema vegereya ew dîmenkî me dî heya evê ji pirsgirêkê çê dibê kir piştî neştergeriya zik. Piştî Weke çi bar çê dibê? A ev mişkile meselan got me nexweş nemir. Yani me got me faula ser nexweş me got vekî min e. Got me emelî çêkir ev me emelî ne ji vî nexweşî re ye û ev nexweş nemir. Çi pêr çê dibe? Îhtîmal cermî vebe, birînayî vebe. Birînayî vebe petrakê a temam wek vê nahat. Tamam? Ji laşî xuya ye ewel şî ino evaya ev di helê wen ya ema nexweş çixara bidxwe ya ma şekir pê re ye tamam û hela di dua ino teknîkê emeliyê nerast e ino gelekî eziye eziye xweşik xweş bêne qandin xweşik xweşik divê bêne qandin û û rastî mişter got ev emeliyekî gelekî mezin e ev emeliya han bizzat divê bi destê tixtorê plastik cerrah çêbû bixwe. Hew cerrah tecmîl çê. Neştergeriya giştî jî nizanî ya. Cerrah amê jî nekarî wî. Na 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 ebeden ke ke teşxîsa vê halê ke tedbîrê vê halê ke îsal merîd li merhelت eman ev ev emelî ne hemî nexweşî çê dibe. Gava tu here cem tixtor walla tixtor zê vê emeliyê çêkim ehlen wesehlen karê me derbas bik em mişkilak heye. Berî dimeş ev emeliya han tehdîra gilkî mezin be. Ev menzera han a tu dibînî a binî çêbû ev menzerkî gilkî bişe'ê çêbibe. Nema digihê hev, nema Nema digihê hev û nidbayê bişe'ê îhtîmal emelîk din çêbû. Bin de jî edab çêdibe. Bin wê edab îhtîmal yanî nexweş ev kêmanî 5 meh 4 meh. Çavê wî derdikeve, çekê xwe dike edab cilî çenikî derdikeve, jê dadikeve, xwe li malê xwe hesirî li malê dema ka ji mal derkeve. Yekî mozif de wezîfa xwe bikare. Dema dîmena nexweş daymen heta jê werê bi dermana û bi sporê wa xwe çikê berî ku bikê neştergeriyê wan. Ana yufeddel hinek hin nikarin bi sporê çêkin em karin wî bigihînin merhelakî gelkî xweşik, gelek gelek xweşik ne wek vê merhela han. Temam bes ino sebir jêr divê, hidû jêr divê, tecmîl tişkî hadi, tişkî sebir jêr divê. Divê nexweş sebûr bi, hidû bi, wed'ê xwe. Ne hewariye, ne eceleye, ne ne eceleye na. Ema ez bêm û ez çixara vedixwim, ez vê emeliya han çêkim ez ê wilo bim. Ez bêm wezna min gelkî mezin bû, ez bêm şet betin çêkim ê wilo bim. Ewil şî ez şefit çêdikim, ez şihûmê xwe dadixînim, şehmê xwe dadixînim. Piştî fetrakê em çêdikim vê emeliya han xweşik e, paqij e, nidbayê xweşik e, nexweş mebsût û em mebsût in. Tu ne hemê neştergiriya guh. Ew jî kî bo niha hinek ji guhê xwe nerazî ne. Lê heke guh tişekî kêmasî tê de hev zikmakî yan derbeke ji qezayê bê tişekî dî ye. Bes guhê wan kî normal jî kê jî nerazî ne. Ew çi were pêwîst e. Aniha guhên hene mesela qiyasat nefs şî min ji te re got tecmîl em mestara û qelemen meş. Rastî yanî di wicih de bilaxas hemila şulê ha. Endezyarî hendesî ye. Hendesî. Endezyarî hendesî hendesî qiyas mesela ez vê qiyasê dibînim. Ne minasib vê qiyasê re xuyayê. Ema go nexweş bê cem min û mişkilak cem wî tune bi ji guhê de ji guhê nerazî bi guhê min nerazî bi û qiyasatî wek hev bin nefsa bêvlêyî. Gava nexweş bê cem min û ti mişkilet bêvlayî tune bi evaya mişkileyî vaya. Ev nexweşî vê bêrakirin. Ev pêwîst e ev nakê. Ev pêwîst e vaya. Icbarî ye. Ev avakirin niştigira niştigira avakirinê ye vaya. Em ê em ê vir ava bikin. Em ê rakin wê mişkilak çêbibû divê em ava bikin dewsayê. Ev ti mişkilayê tê tune yî. Tamam? Ema bê min xweş û qiyasatî hemî yek bin û ti mişkile tê tune bi wek bêvleyî temamen tu çi jêr bike axir şî nexweş wê ji te nerazî bi. Û te ji xwe nerazî bi. Em çima ev tişt kir? Yanî tişt pêv tune ye. Rûdişek taybet guh de ji guh xwîn gelek naçe ser jikê. Belkî deverin hene carna şîn bibe bimire jikê ji guhekî. Ji aliyê piştî emeliyê wele berê? Ji aliyê aliyê te aliyê dûr xwîn gelek naçe ser. Terwiya guh ne ewqa gelek e bes gava ku em destê xwe nedê mişkilek neke namire. Bes gava ku mişter got mişkilak hebe em raj nedê em terîqakê çêdikin biheyso em diewidînin em dihêlin terwiya xwînê zêde bibe. Meselen ge em na meselen ku birî birînî meselen afak jor hebe em her du her du aliyê çermê binî em jê nakin. Ku em her du aliyê çermê binî me dest dayê dê wê bimire wê guh giş bimire. Fe em ji alîkî dikevênê de yanî hendesey. Destekî ew jî kekî profesyonel bê zane be karî wî bê yanî. Naxwe divê teşrîha guh xweşik zanibe û di alîkî derbas bibe me got alîkî hendesê derbas bibe heysu te'dil guh nebe. Em rajin wê eziya han bavêjin îhtîmal seratan hûr çêbibe gelek hene ana afatin hene Em vê mentiqê min gelek dîtine. Afat li ser guya wan hene wek seretan. Em ra cênê bi terîqakê mueyen. BCC ya, basal cell carcinoma û SCC jî gelek çêdibe ser. Em ra cênê bi terîqakê mueyen em dirememênin wek çavê avakirinê em jêr çêdikin û xweşik derdikeve. Ema gava ku bêm ez hayê min ji guh tune bû ez li di aliyê xim di demarê êk tê ser guh taban ew Ew guh hemû gê çi? Wê hemû her cê Tu ramêne ser mesela aliyê birhê mirov û çavanakê û ser mijgûla wan. Ew jî gelek niştergî hene ser we dikar dikin. Ew çi pîvanê we nake hene ew destê kê doktorê çave li doktorê tê yê niştergeriyê ye. Kî ji war çê dike? Ana ji aliyê aliyê çav em dora çav bêjin. Doktorê çava xibreta yê heye rastî nû derbas mentiqa wî ye tamam. Ew bi xwe îxtîsas ciraha vê mentiqê tecmîla vê mentiqê îxtîsasê ciraha tecmîliyê ye. Îxtîsasê plastik cerrahî ye û doktorê çava yê jî karin têkin vê mentiqê xibreta vê mentiqê de heye digihên vê mentiqa ha. Ser dîmenê berê nake ev ê ser Rûyekî. Ev tên Cihê cihê pirzikê xorta wanekî. Avana min ew ewel yek meselen a berî berî go bibe ev merhela diduwa ew ewel yek dihat elcandin tê elcandin meselen em nagir merhela em birînê em şifrê li wicih xin. Em karin wê mentiqa han bê elcandin terîqakê mueyen em afat ibnê bê çi sebebê vê afê ye ev heb şebab e ev iltîhab e ev çi mesela ye em karin bialicînin derman berî gem bigihînin merhela şifre cî dem şifrê lê Doktor cana jê nexweş hene birînê we xwe têberî dibîne kîloîd yani ew ji tebîeta yani xwezaya wî wî laşî wilo ye. Ew ew çi xwe jê parêzê nexweş? Ew nikar xwe jê parêzê. Ew divê em jî jê parêzê. Yani nexweş ne bixwe kesî wilo çê. Na. Nek jê cihê birînê yan cihê gwînêrekê bê wilo çê. Na ev istidad wîrasî jê dibêjin. Taban di tişt. Ev erebî jê dibêjin cedra kiloid em nakî. Heye cedra û heye hypertrophic scar. Em jê dibê hypertrophic scar û kiloid. Ana hypertrophic ew nidbê meîbê bi erebî dibêjin. Nidbê dexamiyê jê dibêjin bi erebî nidbê dexamiyê. Şokê nexweşê parêzê pêr çi nebe. Nikare biparêze vaya. Sêr bê va birîna çê dibin. Gava em dixtorê gava dixtorê tecmîl derbasî vê tiştî dibin medxela medxela emeliya me esasê emeliya me ye. Çu ku derbas bibin ser birînê. Em ku derbas bibin. Yanî em zanin em mantîqa em vêr derbas bibin ino wê nedbayê xweşik bi. Piştî wê ev hypertrophic scar ew nedbê me. Net hemû devera diçe. Net hemû diçe. Me daxil cirahiyê hene dibê em têr derbas bin. Jê pê bi. Her wiha li gor laşê nexweş ew. Nexwe gor laşê nexweş. El keloid ava din a cedra em jê dibêjin keloid veya girêdayê cînetik girêdayê cînê me. Ew ya jî îlacayê dirêj e, îlacayê ne ne hindikî sehal e. Axir şey em mutterar bibin, em emelîkê dîsa çêkin, heya miraj nê. Bes ew ya ne mişkile cerrah e, ew ya mişkilayê cînê me yî. Eyê birîn li te keve nidbayê mezin dibe. Laşê me bi girêdayê me. Şewata biçike tên şî û bo girêk cihêne. Ah, corê bi girêk meztir dibe. Tu ne vegerine pirsa me biçikî şeştî çi bide, çika de ya çavanek, çav birham. Ya çava wek mişter got. Dixtorê plastik cerrahî kare emeliyat ser çav çêke û tecmîl taban ixtisasê ixtisasê tecmîl çav ixtisasê ceraha tecmîliyê ye û dixtorê çava xibreta wan mezin di vî tiştî ci û ixtisasê wayê jî karin derbasê dora çav bibin û emeliyet çêkin. Rastî dora çav ne eno ew emeliya biçûçik ew sehal a çêdibe. Ana wek vêna meselen te dibîne meselen ew hala han. Meselen ev itraq pê re ye û ziyadê pê re ye bil cifin. Ev emelî dibe. Eva din ev mişkile ye, eva ya ev şewat e, ew eziyê rediyê ye. Tu dibîne? Yani derben şewatan. Ev derbxwarî ye, ev tê tê rememandin. Em karin bûlo birememînin, em vir re derkevin ji çava ji birhê binî, ji cifnê siflî em hildin cifnê elwî û em çêkin. Ema mişkila mezin a çav a di mentiqa me de a min dibînin a pişkî em dibêjin muteqeddimîn bil umr. Yanî piştî emrê 40 salî. Piştî emrê 40 salî terehul çêdibe. Qermîçoka ez bi. Ne ji qermîçoka, terehul çêdibe di çermê çav ê jor de. Ev terehul meselen sêr be nexweş tê cem e, dibê doktor em ji vî çermê aciz in, serê min tê ji ber kî ji ber çerm. Jan vanî jan çermê xwar jî. Ew jî kêwil dipixî bi war. Dibê doktor meselen suda min re serê min tê ji ber kî ji çermê çav. Hinek hene mesela nar îşê çermê çav çi sudayê rastî xeber heqê nexweş pêr heyî. Çermê çav sudakê qewîn çêdike sudakê xêr qabil li îlac jî. Çawa? Ev çerm dadikeve ev çav dadikeve tamam mutabaqa çav xera dibe. Çav nema xweşik dibîne. Edala cebhî vir heye. Ev edala cebhî çi dike? Hemû dijdê ji bo Aha ji bo biewdin ji bo vêna hilde û çavê ji hundir dibireyihîne dimîne ahûlo. Fe ev edala han tim mutewettir e. Yanî tim ke'enno te çavê xwe. Serêşê çêdike. A tim te çavê xwe holo kirî. Ev edala han suda çêdike. Mişkilakê çêdike. Fe vir îlacayê di tişt in. Ema em tirar dibin gava ku mişkilakî ne gelkî mezin bi di birhê çav de û di daketina birha de em tirar dikin botoks îlac dikin. Em vê vê edalê dişilînin. Em disekinîn cê wê ji bo dakeve. Nexweş piştî sibekê bi doktor sihr bû. Yanî sudayê min giş çû. Ew em tirar dibin em rajin emelî em emelî çêkin em bên qusandin ew em birha hildin heya ge em mişkila han her ev mişkila mezin a çêdibe a dindirê a mesela girêdayî çav a ceme çêdibe û emeliyatê dû re yê çêdibin. Her du muttesil in vî tiştê teqeddum bil umr û suda ekter jî çêdikin. Tu hemê ine rola lêzer di neştergeriya xweşkirinê de lêzer û ku dê pêk tên cema li vir heye nîna. Lêzer. Tevê şûna yanî neştergerî şûna mişta tewa de. Lêzer istidbaba wî, istimala wî vî tiştî gelekî biçûçik e. Heye dagirtî cema gelek e. Esas di îlaca birînê de doktor û stratîjiya datîne. Stratîjiya îlacê a vê birîna han esas di îlac de. Ne lêzer esas. Mesela nexweşek tên cem min dibê doktor em salkê lêzer çêdikin û birîna min xerabtir bûye. Til birînayê neri ew xwe dibirîn di tür di nû in. Ema hypertrofik ew atrofik. Tamam. Ev haya ti lêzer heya 10 sala jî çêke wê xerabtir. Ev îlacayê ne lêzer. Ev haya îlacayê dûdirêj e. Cihê hatî şewtandin jî kê. Cihê hatî şewtandin jî. Îlacayê ne da ne fewren lêzer. Lêzer çermê jor şewitîne. Em divê binî îlac bikin. Divê binî xweşik rehet bibe û îlac bibe. Temam, jê pê bim karin dûra lêzer çêkin le celsak ew diddo. Ema em bên lê istixdamê cair le lêzer em vir çêkin em ê wicih bişewihînin. Wê wicih bê şewtandin wê hem bibe kelef û nemeş. Fe istimala lêzer gelkî istidbabayê teng e, gelkî istidbabayê biçûçik e. Îlaca esasê di wê de diktor û stratîca a istimal bike di îlacê de. Tamam. Dûra. Megin iştekî û derman jî bêhtir bin, çêtir bin ji lêzerê. Naxwe lêzer axir çi mişter got lemsake em pê çêdikin. Wilo beş bo em şewatkê biçûçik Hedefa me heye jî. Em çêkin vê hedefa han heya gim bigihîn vê merheleyê. Ji bo xweşiktir bibe, ji bo em veşêrin, ji bo em winda bikin bi çermê dûr. Ema nexweşek şewitî em cî dem bên lêzer jêr çêkin û jûr xerabtir bibe û şewat meztir bibe, teşewuh gelkî mezin bibe. Tu ne hemîne mijara evê jêkirina miwa ev jî kên hewl û taybetî xelk gelek dixwazin wê di vir ne jêkin bêtir. Ev çi çareseriya wê nake ew jî lêzer çawa ew nake? Ji bo rakirina muha lêzer enwa muteedid in hene û pêşketî ne. Ana lêzerek daketine vir gelekî pêşketî ne. Temam. Ra cil mû şeklê mueded cem lê naxwazin. Wek evê han meselen evaya qebda Alexandrite نوع ليزر الكسندريت احدث نوع احسن نوع افضل نوع لازاله الشعر تمام. مشكله هي انه اف جهاز قلكي بوهايه قلكي قلكي بوهايه و افتي فيشكي محدد طاقاوي محدد يعني نه كهربائي بايع. خلاص بي جهاز. خلاص بي جهاز تي افيتن قبضك تي افيتن تي هري كدم كره نفس السعر. تو قالش نخش هناك خاص خش كم جناگر جوانك تشت هرمون بكي هرمونات جوانك بين جالس كرن جموع خلاص. انا اي من نخشي مني اي جنتين بري ليزر المركز جمع تشيك. لا دبيتين جمع تين جمع ادنرم علاماتك ددوها باي مبيض متعدد الكيسات اجيبها دكتورة نسائيه. ما شرسينك بدرمان يعني. هر خو خلاصك بشتي تش دكتورة ايه نسائية تخلصك اشترقوا تمام اوكي تشتك جمتد مبايض نما ورجا من امنه بلاتين سليزر. اما نخش ايه هرموناتي نمط راس سطح هزار ليزر تشيك يجي بوري خلاص نعم دبي مشكلة خوني هرموني الراس بك كان يبو سواء هرموني بو سواء هرموني تيجمن ويشغي عملياتين سر ليزر مشكلة بوري خلاص بوري الناس تخازن سر برزيكي جو ليزر بخوتشيت كده ليزر بوك شوطاني خرمي مواد شوطين شي بروبلم جانا خوشيت يا كان نبدي سنة دستكي تايبت بي كي بروفيشنال بي راستي اف هيك هوشتاب يعني فترات هاليد قال لك مشكله تشيبون وقال لك قضيه تشيبون وقال لك اشتغالي تشيبو سر موضوع ليزر وانتشار ليزر بشكل عشوائي ام بيجن واستخدام الليزر بشكل العشوائي جي تمام. ليزر نافنت تشيبون بيت خطور ليزر تاين تقول مواجهة كان نافند بيت خطور اد بيجم از باورم انه نافند نما من رجع بيت خطور يعني بريارك هاتيستندن واضح وصريح وبقوه وانه خلاص نافندا بيت خطور في بيجرتن افتش شناب افتش خطر سر مجتمع خطر سر انسانه خطر سر حياه من صحه يا رب اف بشتي ليزر بشتي ليزر يقولوا اف حرق الزائد شيبوي ضبط نكرنا جهاز الليزر قوتها ليزر قال لك قوين داني دي ابقى قوتها خوشك دي لا مؤهلين مشوطا ابو حرق متعدد على فكره ابايا ويبب ندبه وندباك بشع ويمينه مدى الحياه غير قابل للشفاء وغير قابل للعلاج خلاص ابو مشكلاك جلد اجبولو جهازي ليزر بورجي دبي دبن دسي ودبن تشعبي دكتوري جلديه دبن ودكتوري جراحه تجميليه ايه كاريوينا كاري دكتوري جلديه ودكتوري جراحه تجميليه دبي دبن تشعبي في دبن چه ناب جهاز نشحو كثير شيء ونشحو دبرج طبعا چه ناب اف جهاز ب كاركرن ند بندسه بحردو بشاد حد دكتور ادب دكتور كي دربي واجي چه ناب كار خلاص اف شغله دكتور جلديه جراحه تجميليه جبوك اب منظري هان چه ناب اب داغرتين اب تشتتا انا درود چه دوش خرو كم اخترت بجروب شغلتي قلتي كم اخترت تون همين مجارة بوتوكس شيا وش كيره بيوستو وش كيره شي نابي تمام. بوتوكس مداكي سام جحرة جرثوم كده خستن ديتن جرثومك هي دفاعها خد كده د مريض چلو جبي جحرة فراز دك عضلات عضلات تمام. انا اشكيرة شيد مش كيرة شي نابه بوتوكس بشكل خاص يعني تقريبا زي دي 20 سنه بو استخدام دبه بوتوكس احيانا اول شيء مشكلك شنو كريم قبل ماده باش به وجيكي مصدر موثوق به وجاكي بيوست جهكي مراقب به يعني ماده حياتها خذ انه مشكلك تشيتك اشكيره تشيت به كي جايك عمري زي دي 21 سالي تشي به كار بوتوكس شيك واخر اخر دراسات ديتم كي جا انسانك بوتوكس بجوك دس ببوتوكس بك وجيوي مظن بعمر وجيوي مظن لانه عضلات جير بيوست يعني جير لا او قابا ام هن دوجي مدى عضلات هن بين شغل عضلات دوجي هم دوجي مدى هن بي كارنك اب عضلات قابا جو كار دكن قريمي تشوك عادات خينين وجي مرو مظن كم بعمر فايام نخوش عمري زورا بيستو صليبه مكار جير بوتوكس شكل ام بعض عضلات خن بعض عضلات سكنين النتيجه كي خوش كدبه ترويه خوينه زيادت بالوجه تقدم بالعمر بشكل بطيء جدا شرب يعني انسان عمري بقي حشتي صال وجهي عمري شل صال. بمرحله قلت لك اختي بوتوكس شي قال لك بفكر بين رويكيد بي بي بحست بي مشاعر يعني رويكيد بك انسانيه تماما. Mekanik yani. Tamam. Wekî bê tabîr dimîne. Tamam. Ma ji te dibêjim edalatê ê ne ê karê we tune. Ema giz bêm ez nizanim li botoks bixwim. Ez bêm wilo botoks istimal bikim. Bes ino wela ez zanim nuqta nuqta hene ez lê xînim. Yekûn min edalatê baş xistin edalatê pîs xistin. Tamam. Jê xwe tê ku nizîkî çav xistine çavî nema divebê. Piranê vana ne mişkila wê ino hundirê nêzîkî çav xistine. Piranê vêna piştî botoks insan çêke divê ji xwe miqate bi, li xwe miqate bi heya şeş saeta destê xwe nede mantîqê, nedixitîn ser diranezê leno ev madde direve. Fe ev çûyî ser edala ki çav. Edala çav de çavê hate girtin. Edala molar em jê dibêjin edala ki gilkî daîf e ser bêhna botoks tesîr pê çêdibe. Şelel lê dixî. Ev şelel lê çêdibe. Teban ev manzara han mueqet e ne daim e. Şolê sê sibûa vedigerin derman hene dûra nexweş in wilo pêr çêdibin em karin dermana bidin wan bi dermana rehet dibin heya her. Cihekî dê destê zane dibe yanî. Taban botoks esasî jî botoks jî ixtîlatî gelkî mezin e. Haletin çêbûn nîşamê wefat haletê gel. Min ji botoks jeh botolim ji yanî jehra mikrob e mikrobê tolinium. Temamen. Min ji te re got haletin hene me dîtine giyanin min tesbît tenefus. Gar pişikê wan nekir ne Tesbît hicab el-haciz çêkirine Nexweş ketî ser menfesê înayê muşeddedê, nexweşek hebû ma heya dor sê meha heya tesîra botoks çû, heya rabû dora ket mişkilena din de û mir nexweş. Bernameyê êne ser fîler. Fîler çi ye û botoks çi ye? Fîler te got botoks ew dermanê jehr. Fîler çi ye ku dixine vê cihê? Fîler. Ku dixin? A, botoks me got tesîrayê ser edalatayê edalat şellîne, tesîrê xwe. Ew qermîçok diçin. A, edalatê pîs ê di wicê de em dişkînin, ew qermîçok diçin, wicê xwe şik dibe, terî ye. Fîler îbara an madak male e. Madda qermîçoka cê qermîçoka dadigire piştî ku qermîçok çêbûn. Li fîlan em jê dibêjin il tecaîd il muteherrîkê dibe. Tecaîdê ana gava ez hereka te xwe biherikînî û bi cebha xwe û Va cihat xwe kevir nivîsin. Ev cê gulê dixin. Li hemî ciya çêdibe. Bes mişkilak heye. Mina ana te danî ser noz, ser bêvlê. Em jê dibê vaya muselles il mewt. Di nav her du birha de heya bêvlê. Xwîn diçe ser mijî cih de. Rast dire ser mijî. Ev mentiqa han Ana tiştek derketiye dibêjin tecmîl el-enf bidûn emel cîrahî bi fîler çêdikin. Ev gelkî xeter e. Ew jî kê metirsî ser jiyana nexweş bi xwe heye. Gelkî gelkî xeter e. Evaya evaya cî de dire li ser cavernous sinus li hundir hundirê dimag de texesurata çêdike û celtata çêdike nexweş nexweş dimire. Em jê dibêjin muselles el-mot. Aha ev mentiqa han ji vir heya vir heya vir. Em jê dibêjin muselles el-xeter ew muselles el-mot. Ev fîler divê nekeve van mentiqa han. Çi xerabiyê êgo fîler hene ji xwe ne. Fîler Behsa yek ji wan kir ev ye ev sê goşeyê mirinê. Çi dijî ke xerabî nedî dike fîler. Te got te carna karsinojenîk e jî carna plastîk nav de. Noîn hene mesela noîn pîs bûn berê îstimal dikirin. Berê berê bi ne noîn pîs bûn jî silîkon daket istitbab daxistin got ev silîkon îstimal dibe. Silîkona barid bû. Ê ana mişkilî gelekî mezin in. Ana fîler pêşî ketî gelkî pêş ketiye. Mesaneyan derketine fîler tişkî pure çêdikin tişkî paqij çêdikin hyaluronic acid safî ser çêdikin. Hyaluronic acid dide te. Ew hyaluronic acid ğiza ğiza el beşera ye. Yani te heqin dike beşera wê dixwe, cilid wê dixwe, mentiqa xwe şik dibe, mentiqa hedefê xwe distîne. Evaya xeta bil teknîk bil bil emel bil bil Sedema fîlerê ne baş yani yani cihê ne baş xistine. Na evaya xeta bil heqin. Evaya li fascial artery heyî vir em jê dibêjin şiryanê wicih raketiye. Reh evaya xelat xistiye, xelat li reh xistiye. Taban evaya wilo wilo axir jî teşewuh çêdibe di mentiqê de. Reh tê girtin. Em westan bêjin nexweşiyê jê re ne pêwîst bê, ne destêkî zana de bê û pîspor bê ne baş e jê re. Ne baş e. Fîler di destê fîler û botoks ey icra ev siheta însan e. Gava ku di destê ne yekî yê garantî bi, ne yekî perwerdekirî bi, ne yekî murexes bi jê re vî tiştî bike netîcayê seyr bê wa hewlon. Ev gelek hale me dîtine wek vana. Tu navêne çanda porê dibê du tiştan dibê tiştek heye derman dikin plazma ji bo por neweşê û ya dua dibê porê bi xwe diçin. Em dixwazin her tiştekê ji me re kî şirove kê. Tamam ana çandiniya por gava gi por tune be. Mantiqa sala kamil hebe por tune be. Tu çiqa plazma. Berî hemû boşê karê plazma. Em hinek hene tên cem me berî wek diran. Diran çawa gava ku nexir tê de hebe. Tamam te îlac dike. Tu nexir îlac dike. Berî berî ku dibige merhala tu diranî gişî bavêje. Fe tu îlac dike nefsê şî por. Por jî tê merhalake cem em karin em ser bisekinin em bisekinînin em vê merhalê bêrin em xweşiktir bikin em bêhil por baştir bibe. Tamam û gava gibige merhala por tune bid mentiqê de dibe em tirin. Ava ya zer ava yani evina mentiqa por tê tune bi car keri. Ava zer por anîn û xistinê dê. Mûmû Mûmû tê neqlandin. Û çên cihekî. Tên cihan fetha jêr vedikin, qenewata jêr vedikin û graftin vana graft graft dibe û dixênê dê. Ededkê mezin in 4000 6000 por tê raştin û tê şandin di vê mantiqê de. Li vir Cemal Qamşoyê heye çêbû heye. Rastî heye û gelekî pêşketî ye. Gelekî pêşketî ye. Çandiniya por Sûrî hemû gel li Qamiş. Li Qamişlê bi taybet min dît. Yani em Sûriyê jî geriyan bi Qamişlê gelekî pêş Berî çandinê te got carê plazma li sêgî wa dixin. Cihê porê dixin. Berî ku boşê hemû. Ew jî fêde dike? A fêde dike. Istitbabin hene hinek hene fêde dikin. Emrekey mueyen derbas bû por hene bes kin bi çûçik bi berî gelkî bike em wî porî qewîn dikin em dihêlin negiye merhela çandinê. Ton hemê tiştekî gelkî wilo taybet û weke weke gotî weke weke filma de min dît. No çanda rû. Rûkî kam rûyekî rûyekî dî dixin. Em dixwazin wî şêwe ke ev. Çanda rû ev. Çê dibe yanî çê bû jî çê dibe. Çê dibe ev tişta bes ne li cem me li derve çê dibe ev tişta. Nexweş ew ne nexweş însan berî bimre. Eqd heyî diweqeîne. Temam ino ez bes hadis mir çêbû ew tiştik mir çêbû ez çûm ez mirim hûn karin rûyên bibin. Ji yekî ku jêr pêwîst be yekî ku jêr pêwîst be derb xwar be go derb xwar be teşewuh be şewat bok bînayê meselen ev teşewuh şewat ev teşewuh derb jêr çêbûye ev face transplantation jêr çêkirine ji wicihekî yek însankî din temam çê dibibaya û emelîkî pir pêşketî serkeftî bû yani serkeftî bû rast serkeftî bûye. Torun heme ne pirsa me dawî ser ser neştergiriya xweşkirinê bi giştî. Ê ku jêr ne pêwîst û ne pêwîst. Ê ku ne pêwîst be jêr çi pêr çê dibû ê pêwîst be hûn karin çi xizmetayî bikin. A xweşik a xweşikbûnê re gava ku nexweş min ji te re got bê cem te û jê ne pêwîst be çi jêr çê bibe ne ew razî ye û ne em razî ne. Tîja nexweş jê heme çê dikin û çê dikin heta ku ji Heya ku digiye merhelakê. Nema nema tê naskirin. Ne nema tê raskirin. Digiye merhelakê tadêl xwe dike. Yani nexweş giye merhelakê tadêl. Ne inu mişter got tu çi jêr bike ev nexweşê gi mişkile tê tune bi û bê vî tiştî xweşik bike û kûn xweşik e meselen bigiye merhelakê nema xweşik e. Eva ya ne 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 ji mesela ziyade cîrahe ye. Eva ya mesela a mişter got eva ya fîler daim heqir kiribû silîkon ev netîceyê wilo ye. Silîkon plastîk e. Ne ne hyaluronik acid e, ne ev fîlerê qenc e. Lazim e vê xwarin, lazim e ew jî Lazim e laş bixwe. Temenekî hebî herê ew derman. Derman min heta heta ew. A fîlerê ê ana çêbûyî fîlerekî baş e laş dixwe. Ne guncaw ji laşê wê. Dibe ji me bileks xweşiktir dibe. Ema veya plastîk e. Plastîk e wê bi. Wê plastîk her ku laş nika jê xelas bi. Plastîk wilo dimîne heya mişkila çêdike û dibe iltîhab û dibe kûnêr û dibe xirac ah menzera han çêdike pêşiya me. Tu pirsa de ew çi şêdî te ji nexweşa re heke berî ku tiştekî bikin ji bo yê xweşikbûnê çi bikin şêwra çend tixtora bikin? Bi rastî nexweş çiqa tixtor bibînin zêdî rayekê tibî bibînî gelekî baş jê re çi. Fe ez daîmen nexweşê xwe dinesihînim ino gelek diktor bibîn zêdî rayekê tibî bibîn. Yani em bi nihayê insan in. Belkî ez xeltan bim, belkî diktorê hevalê min xeltan be, belkî ên din xeltan be. Got çû vegerandin nema heye tê de. A, got çû vegerandin nema heye. Bes nexweşê êgê poşman nabe di heyata xwe de. Nexweşê bê cem min û ez wî nîqaş bikin, em bigin qerarkî muhe. Çiqa pirs e şêwra gelekê kiribe çêtir e. Gava ku em qerarkî bistînin ez û nexweş. Wê çaxê nexweş gelkî mebsût e û ez gelkî mebsût im jî. Gelek spas doktor siheta te xweş be. Spas te dikim. Temaşevanê jî heta pêncşemba werê xelekeke nû ya tunduristiyê di ser kanala Rojava TV bên di xêr û xweşiyê de dema bêne xweş bi xatirê we. Gelek spas.